Mahay na aldaw po sa Gabos. Ako si Paul John Barosa, graduate sa University of Nueva Cáceres. Inabot kita ng pandemya, alagad ang naprepara kita kang universidad para maging handa sa futuro, asin bako lang sa eskwelahan, kundi sa buhay. Naugma po ako sa University of Nueva Cáceres sa mga tinukdo nindo sa kuya, ang high school asin elementary. Lalo na itong mga pag-imbwelto sa ko sa mga aktibidad sa luwas ng eskwelahan, duman po ako mas nakanood, bako lang sa pag-abot sa akademya, kundi lalo na kung paano mabuhay sa kinaaban. Aram po nindo ako, pinangaki na igwa akong disability. Igwa po akong inaapod na club fit. Taduwa po bitisan sa kuyang may kadinan. Alagad, dahil po ni naging hadlang, lalo na sa kuyang mga maestra at maestro, na iinggan nyo ako na makipartisipar sa mga aktibidad na mahirap, no? As in, na dahil ako makulong sa kung ano lang ang ekspektasyon kang iba sa sakuya, kundi explore ko ang sarili kong kakayanan. And ngunyan po nga, ni-imberto kita sa lokal na gobyerno kang Naga, sa mga dakol na programa. Bako lang para sa may mga kakundian, kundi maging sa normal as in araal daw na kasibutan kan sa tuyang gobyerno. Sa kuya pong pasasalamat sa mga maestro, maestra, kan sa kuyang alma mater sa University of Nueva Cáceres, sa mga tinaungin sa kuyang oportunidad na makanood. Bako lang si mga good manners and right conduct, kundi pati si kakayanan ko maaraman kung ano ang limitasyon kan sa kuyang hawak bilang PWD, as in bilang sarong tao. Diyos pabalos po liwat sa mga tao na nagkulmas ako kung ano ako ngayon.